Гүзел музыка дыңлеп, рус репрессияларының курбанларына ярдым етмек. Қырым-татар кеманежесі Шевкет Аблялимов пианист Анна Хмаранен берабер Киевде хайрия концертте классик музыканы ижра етті. О Кремль мабуслерінің айлелері ве бабасыз қалған балаларға бағышланды. Ижгалжилерінің сонки тарамаларından сон бөле балаларының сайысы 197-ге етішті. Еркез оларға пара ярдымына бере білді. Завжди серце кров'ю обливається, коли я бачу те, що зараз відбувається в Криму, відбувається з нашими друзями, з нашими братами, ну і найголовніше з патріотами нашої країни. Тому я подумав, чим я можу допомогти їм. І насправді я зрозумів, що якщо кожен в своїй спеціальності, в своїй сфері зробить максимум, хоча б якусь попитку допомогти, то я думаю, це до якогось результату приведе. Концертте Авропа, Украина ве Кырым-татар бестекерларының мешур эсерлеріні діңлемек мүмкін еді. Оларының арасында Эльвира Эмирның Кырым орнеклері адлы бестесі. Кримський ескіз я дуже люблю, мені дуже подобається, він буде в першому відділі звучати. Надзвичайно і красива музика, вона водночас і з кримсько-татарським колоритом, але це не народна музика. І дуже гарна сучасна мова академічної сучасної музики, дійсно дуже гарний твір. Холда хайрия парасы үшін құты қойылды. Ер істеген пара ярдымына картаға йоллай білді. Етрафта Кырым-татарларының аяты ве Бахчисарай сухақларыны тәфсірлеген нағышлар. Оларының муэлефі Украин устасы Лидия Гончарук. Оның айтқанына көре, ярмада ижғал етілген сон Кырым мевзусынен пек мерақланды. Кырым-татар халқының ижғал алтында яшайыша қанда айтмаға зор дейқадын. Тема Крима мене хвилювала, і я дуже довго шукала автора, художника, який би так змог би відобразити Крим. І я її знайшла. Це Ніна Жаба. Її картини, вони просто неймовірні. Я не змогла не вишити їх. Я не уявляю, як важко сім'ям, як важко діткам, тому що там просто свавілля, і як вийти з того положення, я не знаю. Якось щоб вони трималися. Ми з ними, ми будемо допомагати, як можемо. Я сподіваюся, що все буде гаразд, що колись Крим повернеться і татари знову зможуть жити на своїй рідній землі. Что можно сказать о совершенно безвинных людях? Сочувствую. Имейте терпение, выдержку. Все равно все должно быть кончиться хорошо, потому что эти люди, вы знаете, совершенно безвинные. Вообще-то, честно сказать, в нашей нации никаких террористов, никаких экстремистов не было и не будет, по-моему, пока я 87 лет, сколько я живу. Достларымыз, друзі, ми тримаємо за вас кулаки, ми переживаємо. Іншаллах, все буде добре. Можу привести один заятів з Корана. За каждой тягостью наступает облегчение. Поэтому, иншаллах, мы с вами, Аллах с вами, и иншаллах все будет добре. Шевкет Аблялимов яқын заманда хайрия онлайн концертте иштирак етмеге планлаштыра. Концертте 30 000 гривнадан зияде пара топланған. Кеманеже айтқанына көре онан ярмадада яшаған танышлары топланған параны Кырым-татар мабуслерінің балаларына бережек. Шевкет ичбір айле диққатсыз қалмай жағында қандыра.